with the contestant. Peb tus first contestant, Amanda Xeem Vaj. Tus ntxhais tiv daim lej number 3 npe hu ua, tus ntxhais tiv daim lej number 2 npe hu ua Amanda Xeem Hmoob Vaj, lossis npe Hmoob hu ua Paj Vaj. Amanda hnub nyoog, Amanda nyob rau qib 12, Amanda hnub nyoog muaj 17 xyoo. Niam txiv hu ua Ntsuab Vaj thiab Huas Xyooj. Lub caij Amanda tsis kawm ntawv lossis nyob tom vaj tom tsev, Amanda nyiam ua si nrog phooj ywg thiab Amanda tsev neeg. Amanda kuj nyiam ua zaub mov thiab pab nws cov nus thiab muam ua lawv cov homework. Lub neej yav pem suab Amanda xav mus kawm ntawv qib siab rau Saint Paul State University kom tiav nws daim bachelor degree in business administration and minor international business los qhib nws lub taj laj ntxhua khaub ncaws thiab muag khoom. Peb tus ntxhais tiv daim lej number 2 npe hu ua Kab Lias Xeem Hmoob Vwj, lossis npe Hmoob hu ua Nkauj Kab Lias Xeem Vwj. Kab Lias nyob rau qib 10, Kab Lias hnub nyoog muaj 15 xyoos. Niam txiv hu ua Xyooj Pov Vwj thiab Ntxhoo Muas. Lub caij Kab Lias tsis kawm ntawv lossis nyob tom vaj tom tsev, Kab Lias nyiam mus ncig khw ua si caij luv thij, ua church activities, tua game, thiab nyiam ntaus piano. Lub caij, lub neej yav pem suab, Kab Lias xav kawm ntawv kom tiav rau hauv Johnson Senior High School. Kab Lias kuj xav mus kawm ntawv qib siab los ua peb Hmoob ib tug matron lossis ib tug ntxhais kho tsiaj. Peb tus ntxhais tiv daim lej number 3 npe hu ua Molly Xeem Hmoob Yaj. Molly hnub nyoog, Molly nyob rau qib 10, Molly hnub nyoog muaj 14 xyoos. Niam txiv hu ua Pov Muas Yaj thiab Paj Xyooj. Lub caij Molly tsis kawm ntawv lossis nyob tom vaj tom tsev, Molly nyiam ua si nrog phooj ywg thiab Molly tsev neeg. Molly kuj nyiam nyeem ntawv lub caij uas nws tsis muaj dab tsi ua. Lub neej yav pem suab, Molly kuj xav kawm ntawv kom tiav rau hauv Johnson Senior High School. Molly kuj xav mus kawm ntawv qib siab los ua peb Hmoob ib tug nurse lossis ib tug ntxhais xyuas neeg mob. Peb tus ntxhais tiv daim lej number 4 npe hu ua Julie Xeem Hmoob Yaj. Julie nyob rau qib 11, Julie hnub nyoog muaj 16 xyoo. Niam txiv hu ua Khais Hawj thiab Xis Muas. Lub caij Julie tsis kawm ntawv lossis nyob tom vaj tom tsev, Julie nyiam ua si nrog phooj ywg thiab ntaus piano, play football, ntaus volleyball thiab hu nkauj. Julie kuj nyiam nyeem ntawv lub caij uas nws tsis muaj dab tsi ua. Lub neej yav pem suab, Julie xav kawm ntawv kom tiav rau hauv Johnson Senior High School. Julie kuj xav mus kawm ntawv qib siab rau lub tsev kawm ntawv hu ua University of North Dakota los ua peb Hmoob ib tug massage therapist lossis ib tug ntxhais zuaj ib ce. Julie xav los ua ib tug ntxhais pauv zoo rau ib cov tub ntxhais hluas. Peb tus ntxhais tiv daim lej number 5 npe hu ua Yeeb Xeem Hmoob Tsab, lossis npe Hmoob hu ua Yeeb Siv Tsab. Yeeb nyob rau qib 11, Yeeb hnub nyoog muaj 16 xyoo. Niam txiv hu ua Ntxhoo Suav Tsab, Txawj Toog Vaj thiab Kab Yeeb Coob. Lub caij Yeeb tsis kawm ntawv lossis nyob tom vaj tom tsev, Yeeb nyiam tawm rooj nrog nws tsev neeg mix grandpas, nyiam kov internet thiab pab peb Hmoob. Lub neej yav pem suab, Yeeb xav mus kawm ntawv qib siab los ua peb Hmoob ib tug architect lossis ib tug ntxhais tawm tswv yim ua tsev. Yeeb xav qhib ib qho chaw rau cov neeg muaj mob uas tu tsis tau lawv tus kheej. Yeeb kuj xav tawm tswv yim los ua ib qho multicultural event kom lawv haiv neeg paub txog lawv tus cov kaj lim kev cai. Txuas ntxiv mus peb muaj ib tug tub hu ua Kenneth, yuav los hu nkauj rau peb cov nkauj ntsuab.